juga kebaktianku. Cici, hello. Sikat lagi Bu Hajat. Asik diseepkeun. Seepkeun Ibu. Sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamamu, kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Ku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, Ibu, karena engkaulah suka dukaku. Ibu Hajat, terima kasih. Kamelia, Kamelia, Ibu Dewan, apa Ibu Dewan? Hayu Kamelia. Hidupku, hidupmu, matimu juga kematianku. Asik, haturan Ibu Dewan Kapayun. Teteh sayang, sikat lagi. Sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamamu, kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Ku tak rela orang, Bapak Hajat, bila menyentuh tubuh